Kung kaham lang siya ko hanay sa tining katalbulo ko, dagan ki ang naroboy kok salate, janung tong ko ang. Ngayon kabang mamborok ana SMS kayo bayan no support khlai di ani channel no subscribe khlai di dini sawa ang khlai ro jotoni na khlai ka subscribe khlai ro ang dai support bo khlai yo dini video no ba ya pangsimi pai thak jora nai di dai ani channel no katal boro rok subscribe khlai kongke subscribe khlai di dini phungba ang tamu sang kangke ko khakul bo sawai shikam bo mo borok songtong ajaga wa ang monti agura bo khishone jong Ruseng Korea tangpro apro eng para bekak tangmani amasungnya nge apro thajuk tubu mani jabe mandi ata kabang mangke ba atingyang bono kibilia tam songna ngyang bon tabuk rugui bahan shebui ogo tam singkam bo sana sering yang tongka je ora khlaibe ke phunuga tam sarama bona ta obon rugui nagra naska ka thaisuk obomon tongsidang ang obomon tongsin eng sakaro gudi franje ko frandi baigena bekisi krang tomase mon mala kormo thambe ka thaisuk ko mo ba mon ka karismang ka tabuk ngake den taruk tiri rupai kana oden tarobo salja sakti ru jeng kin tamung thangbai sais maya wati bo phas phailang liya samuhung ro pai pe kha tabuk ngake sarap sari tagrana ani ori no rasuno chung shukang tagje mang singsiu atinge o sapta ro rasida manu naigena ang tam sramna naing ke abono mango papat sramna nai abono se mutu pogja tungsana ringya tabung ka ke thaisuk khogui nai pai ke na thaisuk khogui pai khainse ang sabek nan bukur khogui na bai ke thaisuk tabung ka ke bono ang bahan bai thai uko bahan sakak sinani yak bai ke sep bai amose ani yako kasa tong tini kasa pa mani yokmani mukhina khang ke to yoksina bele kasa iko bahan sakagi nai pebe kha ang thaiju komon hain tongkha kasa ke kala nai thogoi thaiju buk o jaga wa ang sini rekha som rekha ke som chini re baiman pore tobo ang bono kaham khe galogoi nanai kasap iko songna bagi kare boksaina kha ang tabo kara euroson sinai ke ang bono 5-10 min se kolimang mufun nai ta go muniskari kya tabung kang piango ruklai kya piango kisa thopfuri nanai jate oro sakak thongnai jat tabung kang ke angbono satungo fran regena satung beke si frani karan ke rawi janani haipan tini obotai inglia khana rogo esa tai saima ya tin tai rani obo sanja kaham tabung kang ke ang phatara su tong tini tamjena se nobar bokre ki sapan nobar si hain tum phlai tong tini tukui pai drop se hain tum phlai tong tenga pishingo phen tola tong mani hain sida tum phlai tong ke phatara su tong pai kya ani o mango papat sramani resro jayko momting ka nai gena saka thang rakya khonorom khosi khne sob rag tini ko satung ka hamkya sik ngiala geta sang sramai pranma boler kha keba khne sarak obo norom khun taisi patal khaman dia ar jagawa raja rajang thangala rohana phuke bo mangsik help ma khlai jau ringya phan rungai ma thangka batabo khlaite ringai thangka pula pro ke ringya bai ke khlai na ni nisho nai khlai pheka tai char tai pasa bang kan ke rashima ka sinok buskango wan sarong ni kalbari wan sarong bahar kalbari ke borini baji shoglai tongkai tongkhna nang phatarang thusi de black ke ang doga phoglia da bana bishinga chopia phatara ke doga soitong doga tukung kita karto nai gena ta boro asuk tangwa doga kinara asuk tong khana nang leno khade phogya da phog de phog ma ke phogla da bos doga phogti nai da phogla
नोंसाखा थुइमे दा साइजों हादे ए बाथागलिया खाथिना जैसा फातारा तंजाना खिरि जागे तो गांदिवा हा नों डास्टबिन लाइतेना नाय खाताना बस हम याबो डास्टबिन लाइते नाने हने सिदे